Mathangi numitni ngasidi nongthang halakpa numini tabada nungsi leitapam khangdri angangi wakhal oibana aphabana kari fatabana kari khangda thangkiba magi khongthang masu atope school khara nakpa amada admission tawduna khra khra chatpa horabani exam kuidra haiduna khra khla amba marup ani du lakhidrabani ngasidi ma school chatningba su phawdri uraroi manakta la aroi khanglaba mabusu unimba phawrai manakta gi laptop ke khankraba magi manakta chatningba phawrai amaromdana machanupa naitong pokjaba mama mapagi thoiba mayumda makhoigi manakta laklani khanbada aduki matik haraujai mama oibidu irang langli yahauga ngannani man haugatlaga langa ibasi koichen hekjeli amada muktawni machanupagi kagadu ngasaina sendokri magi matawduda sanato manoktuni yengli mama nangbu wadribane ngasai mamlingaidagi hojik fawba lepdrisibo ibm hal haifet ingami aduga kitchen da sangna khumlai oh aidi wabaga khangdre icha urani khanbada sikha khairami sanato manukmi magi nupi bu yenghawi pungdo amu haifet yengi os pungsidi ai chepen farani kitchen da onsinduna oi mama ai thoiba lobo chalukhige ko kitchen dagi amadu sulaure hoi phasana lakminaro sanatom bathoraktuna garage da leri bagari du thauduna machalobu chakri mama ngainba ngasi halakani haine thabana oh kari haiba ngainba bu natro hoi ngarangdi mana phujana phukhaine ngarangdi mitki kumai oi khamale angangdo hoina bayamna kanjabani mana soktuna lekhiba matamda magi mamana kyada wajaba nongthangbu khulgi mi amadi thaba hoigi imungi mina aduki matik nuksijabani aduna machagi thaudoksing adusu makhoi sauningba phaude waraubasu leijate ngihaki matung machanupa thora aduna nongthang mapabu khoirami asumna mapa machadu mayimda lakminare yum yorduna mai othuklaba matung mapa machadu mari changminare isa anhai gaude ko nongthang sunokmi yaudi mama gi asa ka henda na chayimda laksari ibm hal thamai pene nokjei begtagi karigumba malok thoraktuna mamagi ngaksam dhokchinbi ibm hal medal adugu makhutna paija milu pirang ihorei thoiba mama pili ngasidagi mama mapagi laman tondaba macha haibadu oijero ko nongthang mama bu konchinjai mama malimsida aigi ichagumba ngakta lerabadi mama machabu picharingdaba yauning thangingdaba macha leramoiko mama sanatong batapna thoiba hosuk nungaiba miku basida kapata hoide kapkano nongthang sunokmi kapsu kaptana ahumda punna amuk nongminei nokpa khara faraga chalo napi ga homdokluro mama chak thibiram lage oi mama nongthang gada jangai phamungda longna tai wakhal su khalli kuinu modugi angangdubo laktu chala nahan khedi pikpa adum lakpani oina ngangkhibadudagi sorry chala adugi nimitagini mana gi nakta lekhe joise nungaidana amuk khanjai oigi waidana nangi na phangda chaina oirabra khangi isu namituda nangni ikairam gadaba oina haikiba wahida hemen khri oisu nangonda ngamingba nate nangonda nganglaga oina kya wai haiba nangna khangkhiroi oigi panamse phanglaba matumda
nafamda nungsi phongi khankibani adubu pandam phangdringi nangna mikuptuda ai oigi thamoi kari oi khaiba nangdi khankidreko nangda ngangkiba nangdi chitkhaba mikupta aina kari oiki wakhal sum khalingai mama changlakpa khangaude ibem halna thoiba changsilaktuna phamung machida phamthaki adumna phamtharakpa duda nongthang ikhang khangna phukaugatli phana kuina umduna leiraba male nangbu kaidorage nasaga nuwaitabro irugado luthorodana nongthangna oi mama phukaugatlaga washroomda changki mama ibem hal ngakna lehawi machanupagi mataw aduda kaidorabano khalai ngayaki matung nongthang kumtharaktuna mapi seseli loiraga kumtharaktuna chaksaba hawi mama susarse sanatombana hoi mama nang susaba yahoro hoi asumna ibem halsu chakpu khamdo thangdoraktuna ma susaba horai nongthang chaktu prap chaduna phukaugatli aima thoiba kaidore mama oima khraga chakhodana ihani baba phare hogalo nongthang prap thoki nongthang thoraktuna nungsilgi mayumlom tamna laktuna thongalde induna lei kuino thoraktini kuino mosiangasibo tasingna aibu waru khraga chala sum ngaibe yaba ngairiba matung thoi school halami thoi satlai thorai adubu nganba ubada danganba nongthang takna changlai thoi gi nakta adubu wa haninglibadu pakna haibadi ngamjade maramdi mana thina ngangkiba mahakki maramda hangba haibasi adubu tapna thoi khinune thoi sungakna danganba kaidorage adum hairo nungsidu school chatriba thoi ingangakne inglai itha thajadana nungsigi wa hanglakpa duda keba nungsi mosangumdabro wapanu tholakte danganba nungsidi sida leiti kaige madi kaidi sikhiba kidoba danganba mangonda ngangkiba chaikiba ailale thoi magi lefom dairo thoi khumde sauna leptuna lei sauning batabani saufam sithoi magi maramgi nungsina wakiba kapkiba thoi di khangbana mana nongthangbu sauningi warawi aduna hairoi haina chapyungna khankhri maraksida kanagi maralno pandam phangba ngaikiba mana laladra nongthangna thoi danganba mabu ningsinglurenuda kedoruni thamoida nungsidana mibu udabada uninglunuda adugi saru thamoigi apama misak thibiyo kedoruni arembada matam manghanbana chatkibana suphatro kanadida magi warisi adu danganbadi nungairiba natro thoi aibu warorongani haiba aisu khangi warufomsu thoi karigidi waroroi oi mangonda lale haijage danganba adumna tawgano paksadi ai danganbabu waraude kaigi waraudoino warufomsu thokdeda danganbagi thamoi khangda nahakidamak lepluba nungsina lanbani danganba ngihak lephokidra aidi changage ai charawalaga tuition amu chatuineba thengkhraneba asi haramlaga changki thoidu maralna mapot pharaba magu nongthang leptuna chatkriba thoida ningamdani yengduna lei chayu aibu nachin pena ngyak sum lepammi aduga thengjilakpa aduda tapna changai ibem halna aima nangbu karai chatlurage asuk thengna halaisibo
Nongthang tapna Mama imanaba khara unarubani Phare chango Nongthang tapna ka da changlai aduga phamung machiduda phamlaga wakhal ke amasu khali Asumna wakhal khalingai phone gi ringduna wakhal adubu thugairare tapna paikhatli hello ga haifa nang bajanate Kaino thoraga kingwa trisibo nate hiningdrabo lanchen bana jari nangsu nate maise siningba mandro kiyamga hai khokdana ga tawdine Hoi gumdana nupa nang kidaw habano Belikna kidaw nate name laga tolo habro Nongthang taning lakdraba mali Kaino Nueni sana horogi habro Belik ka lanchen bagana khongine Nongthang na Kening ba Belik na Kaino Nung kidaw habano lanchen bana mo Hoi gumdana nupa nang kinom tawre ko Nongthang tapna Oido farak taraba adugi laktabani Ado nuidi lakpa yadro Mathi faidari yamase adugi laktaba Lanchen bana Ohe nang chay chaningbra Mina taraga kui khanduino Hoine Asi hairaga amuno Nongthang na waga hairakdaba aduda Karino khanduna phone ge screen dudi yengbani Adubu Nongthang gi phone di pairamdre Belik na Kidore Omase phone ga krine Lanchen basu fa yengi Kidori basina Belik amsu call tawi Nongthang call du paira ami Lorabo Belik ngakna Kuibo Noi wathi tu lorabo haiba Lanchen banok tu na Lore Ohing lo Kay pisa gano Kay saninge Pisa bangam gadro nangbo Nang nasadana kem sadeba Adu arade hayage ko Nganu thongamo Chibum di Ngamledra Ngamni ngamoy sat hairaw ne Oi lo thongamage Kem sabangam ne Kisi ni thongamo Oi Adu Lanchen bana Hayo ne Belik na Adu karino pambadu Come to the point Is Migi mataw tamli bahaydura Nangi se Nangi na saksida Asuklam na puning ba mayawise Kuigino Nongthang na Oigi wase Omtatago ba Lanchen bangak na Kuino nang nahaningido Hekayo Omukoy tukterso Nongthang hek hairabas ngamdi Aduna ika tawduna lay Lanchen bana Kuino nang namutore isna Belik nokmi tawre Mana kari fawba Magi pukning khanganba belik ni Fana ngausinarsu Mana nungairudaba wadi Mangang lakdri Aina si hairadi Ma nungair haiba Muna khangi Nongthang na Bye Oi hei nui laaga hairge Oi indo Kringana lauko Asi hairamnaga koldu Fatka Aduga wakal amukhali Sum khalambadagi machinda khangai haidore Ukhira Oi nupani kaino Nupa thoke Kidok thamoi kai jaruni Mahanagi wakal kaukthoklamnasu Phagana aina